Агәаларшәагатә монета Сергеи Багаԥшь нагӡоуп араӡныцқьа 225-тәи ахкы иалхны. Амонета адиаметр 39 миллиметр, акапан 34 грамм иҟоуп, ахаҭабзиара пруф лаикала инагӡоуп, 10 ԥсарк ицоит. Амонетақәа ргантә қәыԥшылара ҭырҷҷоуп, Аԥсны иналукааша ауаа асериа иаҵанакуеит, атираж 1000 цыра ыҟоуп. Ахаҿратә ган хыхьтәи агәҭа ахәҭа асаркьатә қәыԥшылараҿы Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәынҭқарратә герб асахьа гәылганы иануп, уи аҵаҟа аԥсышәала иаҵаҩуп Аԥсны абанк. Агәҭаны 10 ԥсарк ҳәа амонета ахаҿратә хәыԥса ануп, уи аҵаҟа аԥсуа милаҭтә орнамент ахыхь арыцхә 2019. Аҿықәырша иаваҵаны амонета армарахьтәи ахәҭаҿы иануп Менделеев ихимиатә елементқәа рпериодикатә система иатәу аметалл адыргеи аиларҭәа ахкеи, хәы змоу аметалл акапан цқьа аилазаареи, арӷьарахьтәи ахәҭаҿы афирматә дыргеи аԥараԥҟарҭа ахьӡынҵеи. Амонета ҵаҟатәи ахәҭаҿы исаркьатәым ақәыԥшылара игәылгоу аҩырақәа Аԥсны абанк ҳәа хәцәаҳәакны шрифт ссала иануп, иазгәаҭоуп аԥараԥҟара ашықәс. Ашьҭахьтәи аган аҟны Сергеи Багаԥшь ипортрет анфасбжа, уи иахаргьежьны ихьӡи аҳәынҭқарра ахада имаҵураҟны даныҟаз арыцхәқәеи ануп. Амонета аҩганкгьы иаакәыршаны аганқәа хьӡыркуп. Агәаларшәагатә монета Ефрем Ешба нагӡоуп араӡныцқьа 225-тәи ахкы иалхны. Амонета адиаметр 39 миллиметр, акапан 34 грамм иҟоуп, ахаҭабзиара пруф лаикала инагӡоуп, 10 ԥсарк ицоит. Амонетақәа ргантә қәыԥшылара ҭырҷҷоуп, Аԥсны иналукааша ауаа асериа иаҵанакуеит. Атираж 100 цыра ыҟоуп. Ахаҿратә ган хыхьтәи агәҭа ахәҭа асаркьатә қәыԥшылараҿы Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәынҭқарратә герб асахьа гәылганы иануп, уи аҵаҟа аԥсышәала иаҵаҩуп Аԥсны абанк. Агерб аханы ихаргьежьны 10 ԥсарк ҳәа амонета ахаҿратә хәыԥса ануп, арӷьарахьтәи ахәҭаҿы афирматә дыргеи аԥараԥҟарҭа ахьӡынҵеи. Амонета ҵаҟатәи ахәҭаҿы исаркьатәым ақәыԥшылара иануп, иазгәаҭоуп аԥараԥҟара ашықәс 2018. Ашьҭахьтәи аган аҟны Ефрем Ешба ипортрет анфасбжа атампон ҳәыр ҟаԥшьала инагӡоу ақырмыттә ҭӡы асахьеи ашәахәақәа рформала еиқәҵоу хәқәак змоу аиаҵәақәа реишьҭагыла 30-тәи ашықәсқәа Сталин ихаантәи арепрессиақәа символра рзызуа. Апортрет аҟнытә арымарахьтәи аган аҟны иануп Ефрем Ешба инапынҵамҭеи иԥсҭазаара арыцхәқәеи, ҵаҟа уи иахаргьежьны Ефрем Ешба ҳәа иануп. Агәаларшәагатә монета Таиф Аҷба нагӡоуп араӡныцқьа 225-тәи ахкы иалхны. Амонета адиаметр 39 миллиметр, акапан 34 грамм иҟоуп, ахаҭабзиара пруф лаикала инагӡоуп, 10 ԥсарк ицоит. Амонетақәа ргантә қәыԥшылара ҭырҷҷоуп, Аԥсны иналукааша ауаа асериа иаҵанакуеит, атираж 100 цыра ыҟоуп. Ахаҿратә ган хыхьтәи агәҭа ахәҭа асаркьатә қәыԥшылараҿы Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәынҭқарратә герб асахьа гәылганы иануп, уи аҵаҟа аԥсышәала иаҵаҩуп Аԥсны абанк. Агерб аханы ихаргьежьны 10 ԥсарк ҳәа амонета ахаҿратә хәыԥса ануп, арӷьарахьтәи ахәҭаҿы афирматә дыргеи аԥараԥҟарҭа ахьӡынҵеи. Амонета ҵаҟатәи ахәҭаҿы исаркьатәым ақәыԥшылара иануп, иазгәаҭоуп аԥараԥҟара ашықәс 2019. Реверс армарахьтәи аган аҟны иануп Таиф Аҷба ипортрет анфасла, арӷьарахьтәи аган аҟны апоет иажәеинраалақәа рыҟнытә ацәаҳәақәа аԥсышәала, атампонԥҳәыр ҟаԥшьала инагӡоу ҭагалантәи абӷьқәа. Аԥсны абанк хәы змоу аметалқәа ирылху агәаларшәагатә монетақәа рыҭира мҩаԥысуеит Аԥсны аҳәынҭқарра акредиттә еиҿкаарақәа рыла.